Musik Jetzt sind wir im fünften Gang, Start und Ziel, jetzt bremsen, rechts, vierter Gang, Vollgas, wieder hoch auf den fünften, auf die zweite Kurve, jetzt bremsen, runter auf den zweiten Gang, einlenken rechts, wieder Gas, Vollgas, dritter Gang, Linkskurve, Vollgas, hoch in den vierten, auf die lange Gerade, fünfter Gang, sechster Gang, jetzt kommt gleich die Haarnadel rechts, jetzt bremsen, runter auf den ersten, einlenken rechts, Gas geben, Vollgas hoch in den fünften Gang, jetzt kommt der, fast Vollgas rechts Kurve, fünfter Gang, jetzt bremsen, Linkskurve, runter in den zweiten, einlenken, Gas geben, dann kommt nochmal links, hoch in den dritten, vierten, rechts, Vollgas, Richtung Eingang Motodrom, fünfter Gang, runterschalten in den vierten, einlenken rechts, auf den Körb, Gas, Vollgas, Richtung Sorgskurve, jetzt bremsen, links einlenken, runter in den zweiten, Gas geben, Vollgas, dritter, vierter, links rechts, runter bremsen, in den dritten, rechts, wieder fast Vollgas, kurz vor dem Gas wieder rechts, und jetzt Vollgas auf die Start- und Zielgerade. Okay, breaking, beginning of the outside kerb, fourth gear on the kerb, flat out, limit in the track limit outside, approaching 22, breaking on 50, second gear, early on power, as soon as possible, third, fourth gear, leaving the third corner on the outside, long strike line, push this gear, pushing the braking, braking a bit before 170, okay, first gear lose a little bit the Apex, early on power, don't spin too much, this gear, the right, try to give a lot, leaving the right, wrecking to the left, second gear, you can take the kerb on the inside, early on power, progress here, yeah, to the right, third gear lose a little bit the rear, yeah, leaving the corner of fourth gear, fifth gear, working at the entry of the stadium, fourth gear, taking the inside kerb, early on power, take maximum routes on the outside, approaching the left banking, braking, second gear, a bit of understeer, second gear, I think the car on the front turtle, fourth gear is in maximum left kerb, braking, third gear, third gear, fifth. Are you still on your left? Yeah, finish. Since a long time, huh? At least 13 seconds. Who's more than four? Yeah, but they were no side limits.